Ég man eftir því þegar við fórum fyrst á klúbbin. Þú dansaðir við stelpurnar og hristir á þér kroppin. Ég hristi á mér limin inn á klósetti á meðan ég hugsaði Kevin. Þú lætur mér líða líkt og sundbolta, skoppandi á vatninu, lætur stjórnast með vindinum, líkt og þegar hann strýkur sílíkon brjóstum á Benidorm 95. Ég hef aldrei skilið þá blökkumenn sem selja íspinna. Þeir verða allavega að vita hvort ísinn sé góður. Því að ég veit að þessa dúllur vilja hafa þessa pinna heita. Sumir vilja kalla mig kynþokkafulla, en það er ekki rétt. Ég veit það innra með mér að ég er demantur. Óskorinn dýrgripur, tilbúinn til þess þú takir mig miðjan og móti mig að þér allri. Syndandi í píku, lepjandi sníp, hugsa ég sumarið og þær góðu stundir sem ég og þú eigum eftir að eiga saman, ég og þú, Kevin. Takk fyrir.